serían casi 5 segundos, 10 segundos, ¿sí? Nos levantamos, no saltando, ¿sí? Nos levantamos lentamente con, ¿sí?, el pie derecho, la gente mayor. ¿Vieron? ¿Sí? Bien. Saludar, ¿eh? Bien. Al poseo. 1, 2, bien. Hoy Suki, mira esta a la derecha. Al 1, pone 2, 3, 2, ¿cómo es el tiempo, chicos? No tengo para... Ahí tiene el reloj. Pausa. Otra vez, confiáis. Al 1, pone 2, 3, bien. Tachi Uraque. Al 1, al 2, 3, pone 4, 5, 10. Mal Uraque. Al 1, al 2, pone 3, 4. Te pido que te equivoquen ahora. Shiko Sutouke, ¿sí? La técnica. ¿Sí? Vamos. Al 1, al 2, al 3, al 4. Termina, 3, 4. Lo que yo necesito es de la gente de costado, que son los extremos de acá. Los extremos de allá. Y lo que son los últimos, quiero que cuando giren muestren bien en qué edad. Por favor. Quiero que no cambie la técnica. De menos no se dé mucho. Tratate de bajar bien la técnica. Otra vez. Shiko Sutouke. Al 1. Izquierda. Al 2. Al 3. Al 4. Bien. Termina. 1, 2. Bien. Nippon Kumite, número 2. ¿Sí? Es un shiuke. Vamos. Al 1. Al 2. Al 3. 4. Nippon Kumite, número 3. ¿Sí? En Manucera por la noche. ¿Sí? Al 1.